Assalamualaikum Ibu, selamat pagi. Kenalkan, saya perawat Sela Ayu, mahasiswa dari Universitas Muhammadiyah Magelang, Fakultas Ilmu Kesehatan. Di sini saya akan mengarahkan Ibu untuk mengatur nafas dalam dan melakukan batuk efektif. Yang pertama, saya akan melakukan prosedurnya. Ibu cukup mengikuti apa yang saya katakan dan yang saya bicarakan ke Ibu. Saya cuma membutuhkan waktu 10-15 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya. Baik Ibu, letakkan tangan kanan Ibu di dada sebelah kiri. Dan letakkan tangan kiri Ibu di atas abdomen atau perut. Ibu ambil nafas, keluarkan secara perlahan dari mulut. Baik, kita lakukan sebanyak 3 kali ya Ibu. Ambil nafas, hembuskan. Ambil nafas, hembuskan. Ambil nafas, hembuskan. Baik, yang kedua, saya akan melakukan untuk batuk efektifnya. Langkahnya hampir sama seperti yang pertama tadi. Tangannya tetap di sini ya Bu, dan tangan kirinya di atas perut atau abdomen. Nah, ambil nafas, tahan, hembuskan sebanyak 3 kali. Untuk hitungan ambil nafas dan buang nafas yang ketiga, Ibu tutup dengan batuk ya Bu. Baik, bisa dimulai Ibu. Ya. Ambil nafas, tahan, lalu hembuskan. Ambil nafas, tahan, lalu hembuskan. Ini yang terakhir ya Ibu, jangan lupa ditutup dengan batuk ya. Ambil nafas, tahan, batuk. Baik. Bagaimana perasaan Ibu? Apakah sudah membaik? Ya Mbak, pembawalan saya sudah merasa enak Mbak. Baik, saya akan mengevaluasi kedua tindakan yang sudah Ibu lakukan tadi ya. Ibu sudah bisa bernafas dengan baik. Terus yang kedua, Ibu juga bisa meringankan atau melegakan jalan nafas Ibu. Baik, saya doakan Ibu dulu ya. Baik, saya akan mendoakan Ibu terlebih dahulu ya Bu. Mari kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma robbanasi atibil baksa isfi anta syafi'i la shifa'a illa shifa'uka shifa'a la yughadiru saqama. Amin. Baik Ibu, nanti saya sekitar 5 menit saya akan kembali lagi untuk memeriksa fisik paru-paru Ibu. Dan saya permisi dulu ya Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.